السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير كيف ديما. معكم هشام من قناة هشام سكولين للفيزياء والكيمياء. اذا اليوم مع l'exercice d'application numéro 2، toujours dans la leçon ديال les lois de Newton، هي la première leçon في الميكانيك ديال deuxième année baccalauréat. Alors هاد l'exercice هذا il est destiné à toutes les branches، يعني soit sciences maths، sciences physiques ou bien SVT. Donc هنايا غنشوفوا le mouvement sur un plan incliné. Alors اول حاجة غنديرو هي ال bilan، et donc هنايا غنديروه avec frottement. Donc اول حاجة هي عندنا le poids كيكون هكذا P. ثاني حاجة كاينه هي RN و F، donc RN et F. و bien sûr la somme ديالهم هي R grand R. Alors, pour P, on la dessine من le centre d'inertie اللي هو هاد ال point هادي G. بالنسبة ل R، RN و F فهما من le plan، parce que RN c'est la composante normale وهذه F c'est la composante tangentielle و R c'est l'action du plan. Donc bilan de force، عندنا le poids اللي هو P وعندنا R اللي هي l'action du plan. وهاد l'action du plan كاين فيها RN وكاين فيها RT. Alors Rn c'est la composante normale و RT c'est la composante tangentielle. وهذا الولد ديالي اللي كيكحب مسكين حاضر معنا حتى هويا، donc سيف الدين. Donc selon deuxième loi de Newton, alors عندنا P plus Rn تعطينا M fois AG. مزيان، دابا نديرو projection sur OX. Projection sur OX. Alors بالنسبة ل P، ال projection قلنا كتكون ديما perpendiculaire à l'axe en question. Donc l'axe هو OX، donc P غنديرو ليها la projection على OX، ça veut dire que هنا خاصها تكون عندنا زاوية قائمة. Donc هنايا غتكون عندنا واحد l'angle اللي هي on appelle bêta. Donc هنايا pour la projection هذه هي PX، و PX il est يعني dirigé vers le bas، يعني le même sens que X، ça veut dire que PX il est forcément غتكون positif. Donc هنا alors بالنسبة لل triangle هنا عندنا l'adjacent، le côté adjacent، ça veut dire que on va utiliser le cos. Donc عندنا le cos، alors le cos ديال bêta غيساوي هو l'adjacent اللي هو PX sur P. Ça veut dire que PX غتساوي هي P اللي هي M fois G fois le cos ديال bêta. Bien. Alors, on va déterminer bêta. Donc, بالنسبة ل bêta, alors, هنا إلى si vous remarquez, alors هنا عندنا هنايا angle pi sur 2. هاد l'angle pi sur 2, ça veut dire que عندنا هاد le triangle هذا فيه pi sur 2 plus alpha plus bêta égale à pi. Ça veut dire que quoi? Ça veut dire que alpha plus bêta égale à pi sur 2. Donc عندنا pi sur 2 كتساوي هي alpha plus bêta. علاش؟ لان la somme ديال les angles d'un triangle est égale à pi. Donc هذه من هي pi sur 2، هادو خاص يكون la somme هي pi sur 2 باش تولي لنا هي pi. Donc هنايا غتكون عندنا بيتا كتساوي هي pi sur 2. Alors عندكم واحد القاعده، واحد la règle في ال maths، شنو كتقول؟ كتقول بان ال cos ديال عفوا، هنا ما كملتش، moins alpha، ال cos ديال pi sur 2 moins alpha هي ال sinus. Donc هاد ال Px غتكون هي m fois g fois sin ديال alpha، و bien sûr est positif. Passons d'abord pour la projection de Rn. Alors Rn, il est perpendiculaire à OX. Ça veut dire que sa projection est égale à 0. Pour F, alors F, on a horizontal, يعني en parallèle avec OX, ça veut dire que on a F ou la moins F. Donc on a sens opposé de OX, ça veut dire que c'est moins F. Ou R est 0. Donc, l'expression 1 غتولي كتساوي لينا هي m fois g fois sin ديال alpha moins f égale m fois ag. Bien sûr, ag, on ne projette pas ag, يعني on ne détermine pas la projection de ag directement, mais ag subit la projection de l'autre côté, يعني mg sinus alpha moins f. Et maintenant, nous n'avons que déterminé AG, l'expression de AG. Donc AG, alors il y a G sinus alpha moins F sur M. Donc comme vous pouvez le remarquer, la projection sur OX nous aide à déterminer AG, l'expression de l'accélération. Par contre, pour la projection sur OY, il nous aide à déterminer Rn. Alors, هنايا je crois ما شرحتش مزيان هاد البيطه هادي. Donc هنايا قلنا بلي عندنا pi sur 2، donc نقدروا نجيبوها من هادي، اولا نقدروا نوتيليزيو une autre méthode اللي هي، alors بما ان قلنا بلي alpha sur plus bêta égale à pi sur 2. Donc إلا شفتوا معايا هاد le triangle en rouge، عندنا هنايا pi sur 2، ها هي هادي pi sur 2 parce que c'est une projection pi sur 2، وهادي عندنا bêta. Donc elle est forcément هاد l'angle هادي خاصها تساوي الفا. علاش؟ لان هنا pi sur 2 وهنا بيتا، وهنايا خاصها تكون الفا باش يكونوا حيت pi sur 2. Donc bêta plus alpha هي pi sur 2. Donc هنايا نقدروا نستعملوها directement، نقولوا ان هاد l'opposé، le côté opposé غيكون هو ال sinus. Ça veut dire دابا غنديرو نيشان sinus ديال الفا كتساوي هي Px sur P. Donc il y a deux méthodes, il y a plusieurs méthodes صراحه، mais هادو هما جوج اللي je préfère le plus parce que ils sont trop simples. Donc soit vous utilisez هادي اللي شرحت هنا، soit vous utilisez هادي je crois انها simple بزاف كاع. الفا يعني كتعط الفا هنا كتقول sinus. Donc هذا pour la projection sur AY, OX pour déterminer l'expression de AG. D'abord la projection sur OY. Alors pour la projection sur OY, donc عندنا بالنسبة ل P. Alors بالنسبة ل P, alors بالنسبة ل projection sur OY كيف ما شرحت لكم في الدرس، ف OY pour simplifier les choses, soit OY خاصها تكون soit يعني هاد OY خاصنا نديرو لها translation ازاحه، وتكون soit في هاد le point هادي ديال P، هاد ال point الاولى، اولا هاد ال point الاخرى، يعني انها تكون parallèle مع Rn او تكون parallèle مع هادو اللي هما pointés، هادو اللي en rouge. يعني نديروها بحال هكذا مثلا، soit نديروها هكذا. مثلا هذه هي OY، soit نديروها في هذه في l'autre côté. Donc هادشي علاش كنديروه باش كنسامبليفيو، parce que هنا OY كتجي صعيبه شويه. Donc مثلا نديرو هاد ال point هادي OY. Alors دابا الا بغيت ندير ال projection ديال P sur OY، شنو غندير؟ هاد ال point هادي ال projection ديالها هي هادي، وهاد ال point ال projection ديالها هي هادي نيت. هادي هي PY، ولكن السهم غيكون لتحت، السهم غيكون لتحت. Donc هنا الا مشينا نيشان ب alpha، alors كتلاحظوا هنايا انه شنو عندنا هنا؟ عندنا l'adjacent، ça veut dire غنديرو cos alpha. الا خدمنا بال méthode الاخرى فعندنا bêta، donc غنديرو cos bêta اللي غتمشي لينا هي، عفوا، غتكون sin bêta اللي غتمشي لينا cos alpha. Donc directement نخدمو ب cos alpha. Alors هنايا عندنا هذا هو PY، ça veut dire que cos، لانه le côté opposé، ça veut dire que PY sur P كتساوي هي cos alpha. كاينه حاجه اخرى، هو انه الا يعني OX، يعني الا جات صعيبه عليك هذا الشيء هذا، OX هي ابسط وحده، donc كتخدمها. الا خرجت لك sin alpha فالاخرى ضروري خاصها تخرج cos alpha، ما يمكنش تخرج sin alpha بحال بحال بجوجهم. Donc finalement غنقدروا نقولوا بان PY هي، وكيف ما قلت la flèche راها هابطه لتحت و OY طالع الفوق، donc عندنا moins PY، ça veut dire que moins m fois g fois ال cos ديال الفا. بالنسبه ل RN، alors RN parallèle à OY وعندهم نفس le sens، ça veut dire que plus RN égale, alors égal à 0. علاش؟ لان le mouvement se fait juste sur l'axe يعني OY OX. Donc toujours بالنسبه ل OY la projection ديال la accélération تساوي 0. ومن هنا كتبان لكم RN شحال كتساوي. Donc RN كتساوي هي m fois g fois ال cos ديال الفا. Alors vous pouvez choisir n'importe quelle méthode OX او لا في OY. OX يعني كاين فيها deux méthodes ولا 3. بالنسبه ل OY حتى هي تقدر دير point هنا، تقدر دير point هنا، تقدر دير projection نيشان sur OY. كنشكروا السي سيف الدين على الحضور ديالو معنا، وكنشكركم حتى نتوما على المتابعه. الا ما فهمتوش شي حاجه، donc انايا كيف ما قلت لكم في les lois de Newton فهما اول درس في الميكانيك، وحاولت انني نديطايي. راه كتشوفوا راه كاين اللي غيجي هادشي ساهل، ولكن راه plusieurs personnes غيجيهم هادشي صعيب. Donc وهذا هو اهم حاجه في الميكانيك. الا مشى لك هادشي هذا تقريبا واحد 30 حتى 40% في الميكانيك غيمشيو. Donc هذاك الشيء علاش حاولت انني نديطايي مزيان هادشي هذا باش كلشي يكون مفهوم، باش ندوزو نمشيو لقدام ان شاء الله. وشكرا.